Пӗрлӗхре – вӑй. Ҫакна пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе тата практикипе паллашакан, аталану ҫулӗнче тӗрев кӳрекен регионсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. «Управлени ӑсталӑхӗ регионти ушкӑнӗсене аталантарасси» вӗренӳ программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Ене Пенза облаҫӗн делегацийӗ ҫитнӗ. Икӗ регион пӗр-пӗрне мӗнлерех усӑ кӳме пултарнине Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ канашлура тишкерчӗҫ. Канашлӑва пуҫтарӑниччен Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем Шупашкарти предприятире пулнӑ. Шӑратса сыпмалли хатӗр технологийӗн хӑйне евӗрлӗхӗпе, завод ӗҫӗпе паллашни регион вӑй-хӑватне хут ҫинчи хисепсемпе ҫеҫ мар, куҫа-куҫӑн курма та май панӑ. Промышленноҫ комплексӗ республикӑн экономикинче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Вӑл Чӑваш Енӗн мӗн пур тухӑҫӗн 30 процентне йӗркелет. Регион трактор туса кӑларас енӗпе йӗркеленӗ ятарлӑ инвестици проекчӗн килӗшӗвне чи малтан ҫирӗплетекенсенчен пӗри пулнӑ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Пенза облаҫӗнчен килнӗ делегацие ятарлӑ экономика зонине йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗҫ, мӗншӗн тесен вӗсем ҫак енпе хальлӗхе ӗҫлеме тытӑнайман-ха. Тӗл пулура услам ӗҫне тӗрев кӳмелли мелсене те сӳтсе яврӗҫ. Пӗрлехи тӗллевсем ҫитес вӑхӑтра лайӑх кӑтартусем патне илсе ҫитерессе шанаҫҫӗ канашлӑва пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.